Ni sa bula vinaka, ni kidavaki tiko kei na yaua ni veidredrevaki ena veiyakavi kece sara na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Qo na nomuni itokani Mike Radua. E au Mikaele Qalobula. E qo de Mesi Kakaya. Ni sa bula vinaka na wekada ni sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live. Io. Ni sa bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio. Right. Ena frequency qo na Viti FM 92.2 FM. Na vanua cava qo sarasara tiko kina? Donu vinaka. Ena Viti FM Facebook Live. My friend, qai like taka. Donu. Na video qo, qai share taka tale ga. Qori. Vei ira na nomu friends. Era se bera vakadua ni se bau dau sarasara. Right. Era rogoca tiko ga na program qo na Dredre Ga Mo Cegu. Ia, era se bera vakadua ni sarava. Qai share taka vei ira na video qo. Na vakabula tiko ni vei turaga tau, koya e talia mai na Fue. Se na? O Mister, ia, na Fue. Na Fue. Na Fue na yacana vakalau. Io. Na Iroi na yacana Na Iroi, na malo bula turaga tau, totoka vakaoti. Mai vakayagataki sara tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Dina mada ni warai na lago. Ia sa dua na ka na cagi e solia tiko o koya. Na gauna keitou dau iriiri kina na gauna. Baleta tu i katakata. Sega, sega, sega. Au vakaurera. Na vakabula tale tu ga na vakabula vei ira na wekada. Vakaurera vaka tiko na Fue qori. A? Na vakabula tale tu ga vei ira na wekada era sa sema tu mai na gauna qo. So, right. Era sega ni dau calata. Vaka ra qai appear ga me notify taki ira na Facebook. Right. Dredre Ga Mo Cegu episode cava nikua? Episode one something. Io, vica tu, vica. Episode 213. Oi, oi, 213. Oi, sa, sa gauna gona ni vuli drau lai kitaka tiko na ka boqo awa. Vosa episode 213. Ia, sa bau yawa sara. Kena ibalebale koya na 13, ia 13 ni yabaki qo. Io. Au na vakabula tu ena yakavi vinaka nikua, bula vinaka vei Tupe Nanovo. O Fals. Tupe Nanovo. Io. Sema sara tu mai Amerika. Rairai sa bogi tiko na vanua mai na yasa ni vuravura ya. Bula vinaka Fals. Ia vei keitou e Viti se qai oti tiko na 6. Right. Ena yakavi ni siga Lotulevu nikua. Right. Na ika-18 ni siga ni vula o January. Right. Mai. Vakabula tale tu ga ni vei Setareki Tapele. Io. Sema tiko mai na Cakau Housing mai Newtown. Io. Vakabula tale tu ga vei Bill Tilaks Kawale mai Lodoni. Right. Au na vakabula tale tu ga ni na itikotiko qo mai na 7 Abu Road, Truganina. Io. Mai Melbourne, mai Victoria. Sema tiko mai kina o Simex. Right. Na gone ni Ra. O Moji na gone ni Nadroga, vaka kina o vei Sireli tale ga na gone ni Nadroga. All right. Ka vakatalega kina mai na 16 Bogwart Street, mai Maidstone, Victoria, mai Melbourne. Era dau sega ni calata na Dredre Ga Mo Cegu. Bula vinaka Saimoni, o Finau, o Tex Vasu, o Leone Kurulala, kei Vili Mone Bale. Leone Nuqa qori, Leone Nuqa, Leone Kurulala. Na vakabula tale tu ga ni vei rau na veitinani kei ira kece sara na tavalequ. Right. Ena koro Naqumu, ena duri mai Macuata. Qo ga o Wise Narusa. Io. Mai na 7 Abu Road, mai Truganina, Melbourne, mai Victoria. Tua sa loloma bibi tale tu ga mai o Mala. Mala mai vei? O Mala dua na turaga ni Nailuva mai Ra. Oi. E tiko qo mai Nadera. Sa loloma bibi tu mai o koya. Tukuna o koya, au sega ni dau calata vakadua na Dredre Ga Mo Cegu. Kerekere uraga au. Ara na yadra, ara na yadra. Io. Na wekaqu, au via rogoca na yacaqu na retio. Mala uraga ni Nailuva, o koya draiva tu ni dua na carrier LC something. Ara yadra. A vakanuinui vinaka vei koya vata kei Ouch Naivako. Silas Taria, o koya ga drau lulu mai cake qo. Ko sa vinakata me mai cakacaka i ke. Vakanuinui vinaka tu yani, ara na yadra vei Mala, vakanuinui vinaka vakalevu na dau sema tiko mai ena Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veiyakavi kece sara. Na vakabula tale tu ga kina loma ni nomuni veivuvale kece sara. Sa vakayakavi tu na ibinikana. Sa vakarau tu na ivakayakavi. Right. Ena yakavi nikua. Au na no se bera ni grog. Io. Au sa digitaka. Se bera ni grog na no? Io, e baleta ni dua tiko na oga. Tu sa dua na grog tiko, grog, grog, grog na no. Ya gona vanua, boy. Kemudrau vakadrau veikombi. Veitacini ya na veitacini. Sega ni rawa ni Sega, e sega ni grog vakaveitalia ya, Mikaele, me vaka ko dau cakava tu o iko. Sega, sega, au gunu yaqona tu, sega ni dua na kena inaki. Au dau gunu yaqona ga vakalevu kevaka e dua na inaki ni ka e caka. Io. Io, e baleta e leqa tiko dua na neirau momo. Oi. Rairai era sa gole beka i na koro, era na tiko i Suva. Isa. Na lai vakotori tiko na yaqona ena siga ni mataka mai Nabunikadamu, Wainunu mai Bua. Oti sara ga gona drau qai. Qai me baci calata na waqa. Sa vakanuinui vinaka. Koya na vuna au gunu yaqona, au sa tolu na siga qo noqu gunu yaqona veitaravi tiko qo mai Newtown. Oi. Vakavinavinaka tiko ni sa mai rawa tiko na iqeqe ni oga, io, takoso, ena mataka nikua. Ena wasawasa levu qori mai Natovi, me, right, takoso yani Nabouwalu. Isa. Sa lai qai sara ni qai na koro. Kila ni sa ra tiko sara beka ga mai Nabunikadamu. Io. Wainunu mai Bua. Ni au sa bula re. Yakavi qo sa vakanuinui vinaka tiko, ratou tukuna mai na tavale qo, warai ni o qai mai. Io. A vakawarai. Au lamu. Sa qai na cakacaka, cakacaka e caka, e. Baleta, io, kevaka e warai na cakacaka, era warai na dragone na veitosoyaki. Iko tatau tu ga mai veitaci. Tatau tu mai veitaci. Tukuna vua taci, qai taura tiko na iwili. Au nanuma sara de qai tale ga o taci. Oi. Tua, au sa vakasamataka tiko ya, au sa qai tekivu na yabaki. Io. Keu qai tara qo noqu livi se macala ga cava tale i loma na cegu kina. Ko sa tukuna o koya sega na qai ga na nodratou soqo tini yavu. Au na vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei ira na luveda form 6 se na year 12. Io. Sa mai macala nikua na nodra macala ni veitarogi. Hey, congratulations, Mike, congratulations. Era dabeca na veitarogi ni, Mike. Era dabeca na veitarogi ni form 6 ena yabaki sa oti era rauta ni 13,363 na gonevuli. Alright. Ni tauri vakapasede na veika e rawa na pass rate, io, e 74 na pasede na pass rate. Aha. Ni o veidutaitaka vata kei na yabaki 2022, io, e rawati ena pass rate e 66%. Yabaki sa oti? Yabaki 2022. Io. Na yabaki sa oti 2023, ui, e mai ra dabeca kina na gonevuli na nodra veitarogi na pass rate toso cake vakalailai, io, mai na 66% ki na 74%. E, sa dina. Ia, e so na gone era sega ni rawata na nodra veitarogi. Ia, ia, ia. Ni o sega ni rawata nomu veitarogi, e kakua ni o vakacuva ulu, kua ni o madua. Right. Ia. E tiko tale e dua na ka ra gone na yacana na tovolea tale. Qori. Qori ni tovolea tale. Kakua ni o dau yalolailai. Ia. E sega ni cavacava ni vuli ya. Ni o sa fail, ia, ke sa sega ni rawata na nomu veitarogi, sega ni kena icavacava. Kerei na vata kei ta. Ia. Au rawa ni tovolea tale mada na yabaki qo. Right. Kua ni vaka ga na cauravou ni Vanua Levu ya ko tiko mai na koro, vuli toro cake tiko ni da qase. Ya sa vuli tu ga ko iko, e jiri jiri ga ko tukuna. Tovolea tale, tovolea tale. Ko kalasi 3 va 4. Kalasi 5 va 6. A tia sa lai kalasi 7 va 8. Ia sa lai kalasi 8 va 5, sa qai soli vua na icocovi. Sa ra muri vua, ra muri, sa ra lai secondary, sa ra lai tertiary. Ko se vuli tu ga na Vanua Levu qo. Sa mani tukuni ga vua vaqo, sa ra tu veitalanoa na qasenivuli, ko me sa vakasukai. Bale sa tubu na nona kumi, sa tekivu torotoro tale ga koronivuli. Sa qai buli dua na kena sere ya. Vuli toro cake, suka ni da qase, lagilagi dina, nona iloloma dua na Vola Tabu. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko yani Sucu Gunu Vinaka, na Red Cow Full Cream Milk Powder. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko yani Sucu Gunu Vinaka, na Red Cow Full Cream Milk Powder. Kevaka o sa na mani volia na memudou sucu i vale ena mataka lailai ni mataka, me baleta na kemudou ikatalau, kua ni guilecava na sucu qo mo na volia, na Red Cow Full Cream Milk Powder. Iko dau gunuva na sucu ya mataka lailai se yakavi se bogi? Mataka lailai. E, mataka lailai. Me da volia gunuva kina na bogi. Sega, tukuna me suka mai na gauna qo, na vaka ke suka mai na gauna qo, me Sega, karia na momo. Sega, gona sucu. Gona dau vinaka me dau luguna na mataka lailai. Gona ya sa na liliwa, sa na kakabi. Oi, oi, oi. Ka na sucu e gunu vinaka ni o gunuva na mataka lailai. Oi, mataka lailai. Ia raica na vosa. Io, ouch, ouch, tukuna ouch. Io. O koya dau vinaka me dau solia vei ira na gone na bogi. Io, iko sa veisau iko, tu kemudrau cici beka. Ai, qori via solia tiko na sucu na bogi, qori via meketaka tiko na nodratou meke mai daku. Io. Ko na qaqa ni meke, na dua na ka sa tiko e lomana. Io, raica na experience, na experience ni taciqu. Io. Tukuna o koya. Sega, io, tukuna tiko na sucu, io, tukuna o koya, kua ni gunuva na sucu na bogi, baleta ni na kakabi. Sa drau lako vata tiko kei taciqu. Io, io. Kua ni o nanuma tiko ni gone lailai na gone. Io, io, io. Raica tiko na vanua e rai kina o koya, tukuna o koya na sucu kua ni gunuva na bogi, baleta na kakabi na. Io, baleta experience mai. Ia, ia, mo kana ka tiko. Kakua ni o beci koya tiko na nona ka lailai tiko vaqo. Raica na nona vakasama, vaka tiko dua na vakasama ni dua na tukuni gone. Io, io. Dua tani sa tiko tani, dua tani. E, na vakabula tale tiko ga vei Momo Vili vata kei Momo Jio. Io. Nanumi tale keitou gunu yaqona tu resi ga mai Monikoso. Io. Ka vakabibi tale tu ga vei Momo Liki, o Bill Boy. Dua tale ga sa loloma bibi tu mai vei kotua. Io. O tavaledatou. O Viliame Levunamasi, o Ka. Sa bula mai Maniava. Vakabula vei Rakaso, Rakaso. O, Rakaso Qalobula. E, loloma bibi sara tu mai o koya vei kemudrau, tukuna o koya sega ni dau calata. Ratou mai na koro na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Na loma tale ga ni lori, sa veitosoyaki tiko na yakavi nikua, na veiusa tiko vei ira na sa suka tiko na job. Right. Draiva ni basi. Vinaka vakalevu na digitaka tiko na Viti FM 92.2 FM, na loma ni nomu basi, loma ni minibus, right, loma ni taxi, se na motoka vakaitaukei, se na nomu retio mai vale. Io. Dau vakarorogo tiko mai na Viti FM 92.2 FM. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani kei na loma ni veivuvale kece sara. Ena vuku ni kena sa vakayagataki tiko na ivakayakavi ena yakavi edai. Dua na ka kaukauwa qo na bokete vunitaki, na bokete lo, e? Io. O cei sa bukete lo tiko vei kemudrau? Qori. Rogoca, na vuna qo. Cega na keteni, tu kina na rapa. A rapa qori na dau sit-up. Sa na ka ya ka rerevaki. Io. Na gauna o vunitaka tu kina na, vei ira na marama. Vei ira na marama. Nodra bukete. Sa ra caka tu na kena veitalanoa. Mani nanumi sara me sa dau tagi na lulu. So, e dau vakatakilai, e? Io, vakatakilai. Dua, e dau tagi na lulu. Kena ikarua, kevaka o sega ni tukuna, e rawa sara ni vakamatei dua e tauvimate tiko. Oi! Kena ikatolu, e rawa sara ni vakamatea na idini ni lori, idini ni waqa, e rawa ni vakavuna na vakacalaka. Ni dua e vunitaka tiko me Vakacava ke vunitaka tiko i vodo na waqavuka, ke qai mate na idini ni waqavuka? Ka so era vunitaka, so era sega ni kila, e? Io. Sa mate na idini ni waqavuka, sa tukuni sara ga i ka dau vakalelei kei na parachute. Io. A qai lako tu mai sa dua na gauna. Mai ke ko vabauti na tala? Io, io. Lako tiko, lako tiko, lako tiko. Ia, au via vakarogoca tiko e vei na vanua lai tao kina na cava soti e ca, na ni vuli. E vei na vanua ke lai cuku oti kina vuaka qo. Lako tu ni lakolako, mani talanoa sara tiko e dua na gone. O, keitou ni tou dua na gauna e yacovi keitou. Tukuna ko na gone qo. Dua na gauna cauravou, e? Dua na gauna e yacovi keitou. Keitou sa lako vaqo. Ia, qai cava? Iko raica sara ga. Io. Ko na marama ga qo. Dua sara vaka me O Tineika. Io, vaka o koya rau veitauvutaki vata kei Vata kei marama. Io, vata kei marama. Tukuna sa watina. Tukuna ko qo dua na ka lialia, keitou yaco sara tu ga i baba. Yaco sara tu ga i baba, sa mate na idini. Idini cava? Idini motoka, ni keria. Qo era oso. Motoka keria. Qai rola sobu mai tua. Rola sobu mai, oso na keria. Oso na keria. Na wavu tu i ra. Rola sobu tu mai qo yaco ga i ra. Au na yaco ga i ra, tamata era sa veidodoci, era sa, "Ei!" Vatu ga me a se bera ga o, cava e leqa? A tauri sa, "E ko bukete." A vaga mai qo ko na magone lewa ya. Io, bukete. Se bera tale o cauravou. Gauna ga tukuna kina vei au watiqu, ni sa bukete. Keitou qai kidacala, sa on tale na idini, sa cabe cake tale na lori. Sa on ga vakaiko, sa cabe ga vakaiko. Io, na nona talanoa ya. Tukuna o koya, na gauna ga e lori sa mai kina tukuna, e dua e bukete. Tukuna vaqo bukete tu na watina. Se bera koya iko bukete. Io, ko bukete ga siri kila siri bukete watina. E cava na dua. Tukuna o koya ni cabe ga mai vaya. Na gauna ga e tukuna oti kina na watina. A tamata sa bukete tu na keria. Tukuna oti ga o koya. Io, e bukete. A rai tale vaqo sa on tale na idini, a rai tale na lori. Na cava iko via tukuna tiko na yakavi nikua, me ra kakua ni dau vunitaka na nodra bukete o ira na gone yalewa. Sega, na bibi ni nomu dau via vakaraitaka, baleta o koya e vakavuna leqa. Io. A vaka ya o Jumaba qori, dua na siga sa tukuna o koya. Qo sa ma bukete tale tiko o Tini Debora. Qo sa leqa sara ga, qo sa bukete tale tiko o Tini Debora. E vaya na nona tautauni vosa. O iko sega ni kila tiko ni bukete Tini Debora. Keitou cala ga ni vaya. E dodonu me kila tiko, ko qori vaka qori ko tiko tiko na James. Io, baleta o koya. E dua tani. Io. O koya era ni veivakamatei, era vakavuna leqa. Bibi me da dau tukuna. Io. Ke vei keda tale ga na dau rogoca na itukutuku vaqo. Me da kakua ni dau cudru. Io. So era dau cudru. Io. Da veitalanoataka vakavuvale. Io. Baleta me da rawa ni marau tu ga kina. Keda noda bula e vuravura qo e ka lailai sara, Mikaele. Ka lailai. Ka lailai. Iko sa vakavosa tiko mo tu iko. Oi, na nona tukutuku ga ko na gone yalewa ni bukete tiko qai cabe tale keri. Na gauna sa tukuna kina vaya vaqo, sa vakawadra vei koya. O iko dina tiko se lasu. Qai daradara yani. Oi. Daradara yani mai ni cava, daradara yani mai ni vakaraitaki ni lasu, e dua tale na ka kena ibalebale. Sara ga, e vaka vei au e lasu beka se cava. Io. Ni bula vinaka na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, na Dredre Ga Mo Cegu. Kila dau tu vua na noda itikotiko. Io. E so na gone, ra dau caka vaqo na veisisivi talanoa, qai ra dau vinakata me kakua vakadua ni lusi na nona italanoa. Qori vaka qori ko tiko qori vei tacimu. Kemudrau kila na ika na vo, e? E, na vo. Ika na wainano qori. Io, iko sa bau raica mada na ika na vo, na ke ko ka levu duadua e vaka. Au na vakabula tiko yani vei tamai Avili mai Namauli, o vo, na vakalevu na dau digidigi tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu na veiyakavi taucoko sara qo. Io, na sasi ni vo. Qo. Qori ko ka levu. Io, ka levu. Io, au bau raica ko ka levu toka vava toka ga qo, e? Io. Na size ni vo. Kena ibalebale sa mai wai mai vei qori. Qo. Keimami davo toka ruku ni voto. Keitou gunu yaqona tiko dua na gauna ya mai dua na vale mai Namadi. Qai tiko gona kina dua na gone o koya dau cacata sara o koya me dau dua na italanoa, me lusi nona italanoa. Dau vinakata o koya na nona italanoa me wini tu ga. Qai veitalanoataki tiko gona, talanoa sara dua na cauravou e tukuna o koya, boy, dua na gauna au nunu tu. I vei? I Beqa ga qo i wai. Au nunu tu qo, nunu tu na siga levu. Au nunu tu vaqo, boy, qai vakila ga vaqo ni sa vaka e buto na vuravura. Qai cava? Au qai rai cake vaqo vua na dela ni wai, au rai cake vaqo vua na dela ni wai. Au nanuma ga de dua na waqavuka levu e takoso me block taka na matanisiga. Qo au sa raica e dua na tamani qio levu. Ni sa vakaciriciri tu cake, block taka sara ga na matanisiga. Sa dina? Vakarogo tiko gona ko na gone qo. Oti ga e taki sara na yaqona. Taki ga na yaqona sa tukuna vei ira ko, oi. Au talanoa mada vei kemudou. One time I went fishing. Io. Yeah. And I caught one tamani big vo. Ui. Na tou vasu qori. Io. Talanoa tiko vasu qo. And then I caught one tamani big vo. Au sa raica vaqo na tamani, one tamani big vo. Au sa kila sa, e vakacava mada na size ni vo qo, baleta au kila na vo, koya e ika ni waidranu. Waidranu, io. Ia koya ka lalai toka ga vaqo, sa da bau raica ko ka levu bau vatoqo. Ia, vatoqo. Au vaka sara qo vei koya. So how big is the vo? You know, one 3-ton truck? I caught the thing and I pull it out from the water. We load it in the carrier. Tau. Na carrier tolu na tani. One. A valili dalo. Tukuna o koya, my brother. Yeah. When we pull the vo, yeah, it took like 15 people to pull out from the water. And then we loaded in the carrier. Yeah. The whole body of the vo in the carrier and the tail hanging outside. In a 3-ton truck. Oh! Au vaga. Oh, lasulasu, re? Au vaga qo, e. Dou tukuna vei koya na gone qo, e, au warai ni gone mai na colo. E, au tale ga au gone ni batini wai. E nanuma tiko o koya, e talanoa tiko vei dua, e, warai ni kila. Warai ni kila tiko na voqo, vaqo vei koya, my brother. O yau na noqu bula taucoko. O yau se bera vakadua ni se bau raica e dua na vo me vaqori. O yau na vo, au raica tiko na kena size, ka lalai vaqo. Io. Ka na ko koya, that tamani big vo, it took like 15 people to pull it out from the water. And then we load the vo inside one 3-ton carrier. And that type of Ni sa tukuna o koya ni sa load tu na vo vua na loma ni carrier qo, na yagona taucoko, yago ni vo qo, loma ni carrier. Na buina e savu tale tu vaqo i kina. Au vaqo, au vaqo, qio. Na vale sara turaga kei na marama na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka. Red Cow Full Cream Milk Powder. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. E dau laugunu ga ena mataka lailai. E kavi? E tukuna o taciqu, dau sucu gunu vinaka tale ga ni laugunu ena bogibogi levu. Io. Me via yacova toka na 1 se 2 na kaloko na mataka lailai. Io. Ni o gunu vou ya, na qai kakabi tu vaqo. Au dau vakataroga tiko na taro qo, e? Io, io, mai. Ni gauna era dau laki vesuka mai kina na ovisa na waigaga ni veivakamatenitaki, na marijuana. Io. Na sa ra qai yani vaqo dua na loma ni veikau, sa ra raica ni sa tubu tu na vu ni marijuana. Sa qai cavuraki. Right. Io. E cavuraki ya, e qai kau i vei? Na ka ga da dau rogoca vei iratou na tabana ni rogo ni dau vakau e Koronivia. Qai laki vakatovolei. Ia, ni kena ni yaco kina, se sega sara mada ni kila, se yaco sara vei Mike. Oi, sa qai laki vakatovolei e Koronivia? Io, me kevaka sa vakadeitaki ni sa drau ni kau madu dina qo na marijuana. Io, sa na qai vaqarai o koya e nona na iteitei. Io. Sa na qai lai vesu mai, sa na qai lai vakadinadinataki ena mataveilewai. Right. Ia na gauna kece na process kece ni koya na caka tiko ya, e dau maroroi tu i vei? Sega sara mada ni macala. Baleta au rogoca na mataka nikua dua na news, baleta dua na ovisa ko, baleta na waigaga ni veivakamatenitaki qo na methamphetamine. Right. Methamphetamine o koya na waigaga ni veivakamatenitaki ena pauta vulavula ya. E tukuni ni vakaitavi tale e dua na ovisa na kena drotaki, na kena butakoci. Io, vakalailai koya tasova, ka ga o raica tiko na monalivaliva na Fiji Village. Tasova e so e na nodratou kauta tiko i lai, dara tiko na kena itaba. Namaka Police Station, qai tawana tale beka o koya vakalailai, qai kauta sa vesu mai, sa tauri tiko vakavesu na gauna qo. Na cauravou ya. E kauta tale me ka ni sega ni macala sara, sega ni macala sara na vanua e kauta kina. Da raica na mataqali, na waigaga ya, da raica kina na levu mada ga ni ko na 3.5 ton ya, koya, ko ni ya. Qori ko na kena lulutu mai vua na three, ko na tolu na tani. Io, wili tiko mai kina koya, na kena sa kau i vua na station ni ovisa Namaka. E sa bau dua e vesu vua na. Sebera, au na gauna qo sebera ni dua e vesu. Toso tiko kena veivaqaqai. Vakadabula o Viti mai, au sa mau raica tu sa vakadabula o Viti na gauna qo. Na gauna qo me da masu vakalevu. Keda na noda matanitu sa vaka me vakayagataki tu na gauna qo me idewadewa ni kena volitaki na waigaga ni veivakamatenitaki kina so tale na vanua, e. Right. Vakataki Australia, New Zealand, kei na veimatanitu lelevu, vaka me kau i vaqo i Viti, Viti sa qai, sa qai Deliver-taki ena veivanua tale eso ena veiyasai vuravura. Raica na galu caka tu qori. Io. Sega, qai vakasamataka. Qori na galu tu ni waigaga qori. Eratou sa. Qori na waigaga ni veivakamatenitaki. Na yaqona ni maniava. Eratou sa cakacaka tiko na gauna qori, tama kei na tabacakacaka na vakailesilesi, na matanitu, kei na kena gaunisala me qarai na kena iwali e rawa ni tarovi kina na kena vakadewataki tu mai na noda vanua se na kena qaravi tu na noda vanua na cakacaka va. Na ka vakarerevaki, ka vakadomobula qo na vakayagataka na waigaga ni veivakamatenitaki. Na ka ena cakava ki na nomu bula. Sa bau tovolea mada mai. Na cava? Na waigaga. Au na waigaga, au tovolea na yaqona. Io. Au se bera vakadua ni se bau tovolea e dua na waigaga drau talanoataka tiko na ka vinaka na maths se na drau ni. Au na ka qo qai vaka me wali tiko qo sa na yaco tiko mai na ka qo vaka me i liu se da ka lalai sa da sega ni rogoca, e? Ia na kena kaukauwa. So na gauna o na veitalanoa vaqo vata kei dua, na veicalati na veitalanoa, e? Io. Vakataka dua na siga, ko na gaunisala ga qo vei keitou na Waimanu-Road. Au siro sobu ga ni ke dua na siga levu. Au kidacala. Sa keirau sota vata kei dua na cauravou i ra. Keirau veivakabulataki sara ga vakavinaka, cavuta sara ga koya na yacaqu. Bula vinaka Michael Radua. Tei, totoka kemuni. Io. Au vaqo, o, vinaka vakalevu tagane. Vakasara, oti ga sa switch sara ga na nona veitalanoa, sa tarogi au sara o koya. Kemuni bau raica na makete? Au vakasara qo i cave? Kemudrau bau raica na makete levu i Suva? Au vaqo i tukai. Na makete levu, au, kea tale ga au sa qai saga o yau meu veitalanoa vata kei koya na vanua sara ga on mai kina. Io. Au sa vaqo vei koya na makete levu i Suva tukai. Io. Keirau sa qai sota sara ga qo. Au raica ni sa taubale cake vaqo o koya i valenibula. Au vakasara qo o koya, oi, io, muria cake mada vaqo. De lakolako drau na sota vata kei makete levu. Na voleka i valenibula. Keirau se qai veitalatala sara qo vata kei makete levu. Sa rubica cake qo o koya va na valenibula. Io. Io. E sorovu ko dua na dredre. Au sa qai vakaraici koya vakamalua, vaqo, isa na cauravou qo. Io. Rairai vakayagataka beka vakasivia na waigaga ni veivakamatenitaki, sa via lai malumalumu kina. Io. Na nona vakasama. Na nona sa tarogi au tale o koya. Bula vinaka Michael Radua. Se Viti FM, kamica qai kati. Io. Au raica na nona vamia ko vei au. E, set sara ga. Set sara ga. Dua na gone dau vakarorogo Viti FM. Vinaka, e? Dua na gone dau vakarorogo Viti FM mada beka qo. Vakalelei sara ga sa switch o koya. A tukuna o koya, mai. Io. Iko bau raica na makete levu mai Suva? Au sa, kea tale ga au sa lade sara ga yani, vodo ga yani va na nona ua ni veicalati. Io. Nona sa on mai, au sa veicalati mai, veicalati. Au sa vaqo vei koya, tukai. Io. Na makete levu i Suva, keirau sa qai veitalatala sara ga qo. Io. O koya sa taubale cake qo na gaunisala qo, qai cake valenibula. Muria mada de drau na sota vata cake. Rogoca na vaqaqara. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka, kamikamica qai dau laugunu ga ena bogi levu sara. Sa i koya na Red Cow Full Cream Milk Powder. Ni sa bula vinaka tale, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka, na Red Cow Full Cream Milk Powder. Tarogi kemudrau mada na Mai, mai, mai. Drau sa vodo tiko ena dua na basi. Io. Sa oso sara tu ga na idabedabe taucoko. Io. Sa sobu tale. Qai mani curu yani e dua na gone yalewa. Tukuna vei draiva, sobu. Curu yani e dua na gone yalewa. Io. Kemudrau na tu cake, drau na solia nomudrau idabedabe me dabe na gone yalewa. Ni gone yalewa, a na tu cake. Iko taci. Me cava tale vakaweleweletaka na noqu nuinui sara ga qori, dabe sister. Se cava tale ko vinakata mo sobu. Iko na dabe, Dems, na dabe ni sa na dabe ko, iko na tiko ga e sana, se iko na toso sara mai. E cava tale mo toso, e mo toso vinakata na lalaga. Eu. Na cava na vu ni nomu taro? Why? E dua tani mai vei au na nomu taro. Sega, au via taro ga. Iko vinakata meu veibiu. Sega, au via taro ga. Io. Baleta ni kila keda sa vodo tu va na basi. Io. Sa oso sara tu ga na basi. Qai vodo mai dua na gone yalewa rairai vinaka sara ga. Tavi vinaka sara tu ga na nona buiniga. Sa bau na gone yalewa qo o koya vaka ga e lutu mai lomalagi, tautauvata e dua na agilosi. Sa curu mai loma ni basi. Koya sa qai duri tu. Io. O iko, o na tu cake me na dabe o koya se? E dodonu meda na tu cake. A na vola sa na qai laurai kina nomu gentleman. My sister, dabe ke, au na vosota na tu. Me dabe vei au sister? Dabe ga, dabe, dabe. Oi. Au ko sara ga. Au na sega. Au na dabe tu ga. Tamata kuli vava ko kemuni. Na cava na vu ni nomu sega? Dua gona siga vodo mai vei na basi ni SS, basi ni vesivesi, vesivesi. Mai va. Sa qai out mai gaunisala, yaco sara ga mai Centre Point, qai vodo gona mai kina dua na gone yalewa. Qai sa oso tiko na basi. Iratou na gone mai SS mai Kino, era dabe sara tu e back seat mai muri. Qai guta mai na gone yalewa qo, qai mai duri sara tu ga vaqo ko i mataqu. Toro toka na koko me vaqo i cake. Sa duri tu ya, sa ratou kaci mai o ratou na boys mai muri. Oi, Mike Radua, tu cake me dabe o koya qori. Au vaqo sara ni qo i muri. Io, baleta o Mike Radua, warai ni sobu na ni vodovodo, e? Koya na sega ni solia. Sega. Au na laivi koya me duri tu ga. So, ni marama ya, Mike. Gone yalewa. Sega, o yau tale ga au sauma noqu vodovodo. Ia ke marama. Marama, o yau tale ga au sauma noqu vodovodo. Baleta qori kila na cava, ta sa vakawati. Ke se cauravou era na solia. Ia, o koya dau bausi dabedabe. Ena vakabula tale na nomuni koro vakaturaga mai Vuisiga. Mai Naitasiri. Koro qo mai ko na soko tu ga qo, levu na gunu vakasiga. Da dau qarava tu ga na noda veitikotiko ena vuku ni marau ni siga ni sucu kei na tawasei ni yabaki. Vosoti au takoso mada, vakabula mada vei tinai Semi kei tamai Semi. Io. Vaka tale kina vei Semi. Sa vuli na gone qo. Io. Mai na koro vakaturaga o Vuisiga. Qori. Naitasiri. Na nodratou koro sara ga qo. A ra gunu vakasiga o ira. Qai mataka liga oti na gunu sa tukuna qo sa ra gunu tu mai na vale vakasogo. Na vale vakoro. Vale vakasogo. Na vale ni sogo. A ra gunu, ra gunu, ra gunu, cegu tu na toro tale. A lai yakavi, lai riariva mai sa ra gunu ga. Sa lai bogi, a qiri sara na lewe ni vitu. A qiri na lewe ni vitu me dua caka na masu, e? Masu na nodra veivalevale. Ia ni ra sa tu kece ga i kea, a mani tukuna sara na vunivalu me sa kerei turaga na ivatau. Kerei turaga na DO me dua nona masu. Turaga na DO na solia na ka ni qele. Talanoa tiko mo turaga na ivatau. Turaga na ivatau. Ia, vunivalu. Turaga na ivatau. Sa kerei me sa dua mada na nomuni masu. Sa ra tu vata ga i vale vakoro me sa dua ga i kea na masu. Dua ga i kea na masu. Sa 7 na kaloko. Sa qiri tiko na lewe ni vitu ni koro. Me sa na dua mada na nona masu. Tekiduru sara na turaga ni ivatau, kena kina nona yaqona levu sa turaga. Koya qai tekivu ga vaka sega ni bera. Turaga, tekivu sara ga i cake. Turaga, a sega ni bera kece mai na turaga, turaga mai na koro. O, a sega ni bera o ivatau. Ia, e vunivalu, sa kune cake na masu, sa leqa na ka qo. Ena vuku ni noda dau gunu yaqona tu vakasiga, qai yacova mai dua na aua vaya, e. Vakacava iko Mike, kevaka me caka tu na gunu yaqona i vale, qai donuya nomu aua ni masu. Kila na qai vua na Kalou, kakua ni o cakava ga me rawa. Io. Me tu vakavinaka na nomu vakasama. Kakua ni gunu yaqona sivia tu, mateni vua na yaqona, qai via cakava na lotu vakavuvale. Io, io. Na qai vua na Kalou, io, me savasava, me on kece tu na ka taucoko. So na gauna na qaravi Kalou da cakava tu qo, io, sa caka tu ga me rawa. Me caka ga. Io, sa qai tu mada ga mo ta, sa mateni tu mai na yaqona, qai mai via caka lotu. Sa mateni na yaqona. Io. Kua ni o cakava dua na lotu ni vuvale, qori o veivakaisini vua na Kalou. Io. Io. Na nomu qai vua na Kalou me set sara ga na nomu vakasama taucoko. Kakua ni o sa kila tiko na nomudou aua ni lotu mai vale na 7 na kaloko na veiyakavi. Kua ni o qai mada lai gunu yaqona, tiko vata i vale, caka rawa na lotu vakavuvale, set, qai toso. Baleta na Kalou o koya e dikeva mai ke, dikeva tale ga qo taucoko, ko ira tamata qo e lotu veivakaisini ga. E cakava tu ga qo me rawa. Io. Ena sega ni na rogoca na Kalou na nomu masu. Sega, au lesu tale ga va na tu cake va na loma ni basi. Io, io, mai. O yau na qai tu cake sara ga me dabe e dua na marama. Io. Kevaka o raica ni sa kena marama sara ga. Kena marama? Kena marama, sa vaka me vakaitoko. Io. Ka dredre ni tu cake. Io. Au na qai tu cake me qai dabe o koya. Okay. Kevaka au raica me dua na gone yalewa, io, se me dua na marama e bulabula vinaka, au na sega ni na tu cake. O koya e sauma nona ivodovodo. Io. O Mike Radua tale ga e sauma nona ivodovodo. Io. Keva, io, io, kena tale na iko dau tukuna tiko, dau tarogi keirau, me tarogi tale mada vei iko. Io. E? Taroga. Sa dau tu i waitui. E? Sa tavuki nomudou waqa. E duidui na tiko i waitui, e duidui na tiko i loma ni basi. Control, control, order, order, sa tu i waitui, o iko, o tinai Jone, vata kei nomu na. E? Dau vodo tiko e dua na waqa, qai sa tavuki. Io. Iko dau tarogi keirau va na taro qo. Qai sa tavuki na waqa, sa levu na qio. Sa levu na qio. Sa gole mai, o sa raica dua na board vaqo. E rawa ni drau vodo ga kina drau lewe rua. Lewe rua. O sa tara mo iko. Au a sa kaya oti vei kemuni, au a sa kaya oti vei kemudrau. Io. O noqu na, au na vueta mai kea. Io. O tinai Jone? Baleta e dua ga na tinaqu ena vuravura qo. Io. Niu e ke, na, ke, iko ni dua na watimu qo, oti ya dua tale. Io. Kena ya qo ra kocokoco. Sega me saumi ga kina nona taro. O nanuma, o na biuti tinai Jone kina vata kei na, o na biliga na ka me rau toso, iko sa qai ladi wai. Oi, me kati na qio, na qio. Sega, sega, da vakasamataka. Io, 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 io. E dua na idigidigi dredre. Io. Digidigi dredre dina. Io, iko. Cava na nomu sau ni taro kea? O na vueti tinai Faustina se o nomu na? Au na biuta na waqa, biuti rau ruarua, na waqa me rau. Sega. Na italanoa qori, au a kauta mai na veitalanoa qori. Io, io, io. Okay. Kemudou vodo tiko vua na dua na waqa kau. Io. Loma ni wasa bula sara ga, qai kaukauwa mai na cagi, dua na ua levu ya, qai tavuki na waqa kau ya. Io. Kakaseresere sara ga na waqa. Io. Dou sa ciri tiko. Io. O iko, na watimu, sa bukete tu, sa vula walu. Io. Na nona bukete vata kei nomu na. Sa marama qase. Sa vula walu. Sa dou veiciqaloyaki tu vua na loma ni wasawasa. Io, io. Ia, oti ya qai ciri mai dua ga na tiki ni kau ga mai vua na waqa. Io. Qai o saquma rawa o iko, o lade sara i cake. Io. Ia, na space ka sa vo toka vua na tiki ni kau ya, sa na dua ga vei rau na tiko i wai qo, nomu na se na watimu, iko na vueta me dabe mai cake. Right. Na taro. Io. O cei vei rau iko na vueta mai? Na watimu ko sa vula walu tu ya na nona bukete, io, se na marama na tinamu? Iko na sega ni rawa ni lade i wai. O iko vinakata tale ga mo bula. Io. E dua ga vei rau na ya mo vueta mai. Iko mo kua ni lade i wai. Baleta, iko ni sa veilewa mai. Sega, qo na italanoa ya au kauta mai. Io, io, iko tali. Awa, me liu mada ga. O, io, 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 na lade i wai. Sega, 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 sega. Au sega ni vinakata o iko mo lade i wai. Io. O iko mo na vueta e dua vei rau. Io. Mo drau na bula vata va na dela ni kau ya. Baleta na qio sa totolo sara ga mai. Io, na, ke, au na sega, ke sega ga niu lade i wai, au biliga tani na kau. Rogoca, na taro kece tiko na kena lawa. O iko vaka o sa siova tiko mai na taro na tuakaqu. Rokova na nona taro. Taro, rogoca tiko na vakamacala. Na lawa ni noqu taro tiko ni, iko sega ni lade i wai. Io. O iko mo na vueta ga e dua vei rau. Io. Au na vueta tiko i Faustina. Baleta tiko i Faustina, tiko kina na gone. Ko ni galu mai, cava tale? Oi, e vavei o nomu na ko a vakasucumi iko mai vuravura, ciwa na vula na nona buketaki iko. Ko sa galu tu. E dua, dua mo na maroroi nomu na, baleta ni na dua ga na marama na tina. Okay, o sa na maroroi nomu na. Cava? Okay. Maroroi nomu na sa qai biligi tiko i Faustina. Oi! O iko tani? Baleta ko kila na qalo. Ko ra na qai qalo muri mai. Au sa bau digidigi dredre dina. E? Sauma vakatotolo. Ia dina ni digidigi dredre, ia mo na sauma gone. Io. O cei o na vakabula, o Tina Yavu se o Nodaru na? A cava o vinakata mo vakabulai au tu kina? Mo tukuna meu bula tu ga i cake. Io, ko gone au taroga tu. Na cava o vinakata meu bula kina au? Na ka ga au tukuna vei au, na taro kece tiko na kena ibalebale. Na situation ni bula vaya. Io. Vei au mada ga, a vinaka meu liu. Italia au qai sarasara tu mai cake. Sa o liu, sa bukete vula walu tiko na watimu. Na rau na dau faraltaka tale na ose. O cei na qai qarava na gone ya, na nomu itavi, mo na qarava na gone ya, ni sa na sucu mai vua na vuravura oqo. Na FNPF te uquri sa ududu. Ia, qai dau veitalanoataka tu mada na bogi nikua na vanua ni Ulutaka vinaka, e? Dau veitalanoataka mada na vanua ni gunu yaqona. Right. Dua na vakasama, dua na waqa kau, dau vodo tiko kina. O iko tagane, na watimu sa vula walu tu na nona bukete, vata kei na marama na tinamu. Io. Veve toka na yabaki 70 vakacaca. Right. Qai dau lako tu i loma ni wasawasa, tubu mai dua na draki ca, ka sere sara ga na waqa kau oqo. Vakatoboicu sara ga. Sa qai dau qalo tu na wasawasa oqo, kevaka iko na sega ni vuki totolo, o iko na tagane, mo na vueta e dua vei rau na oqo, e sa na kati rau na qio. Right. Qai ciri mai dua na tiki ni kau mai na waqa ya. Iko saquma rawa, iko kaba i cake, na space sa vo toka vua na tiki ni kau ya, e dua ga vei rau iko na vueta. O nomu na, se na marama na tinamu. O cei vei rau iko na vueta? Ia au taro mai. Ni sa drau toka e dela ni kau ya. Na sega ni drau ni kati kemudrau na qio? Sega, sega ni drau. Io. Sega ni drau. Baleta? Baleta ga ni au ga au kauta mai na italanoa. Ia, vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, sa na mai cava tale ga kei na Dredre Ga Mo Cegu. Sa na mai. E, vaka e ora tiko tu. Ora, ora. Kila? Ora. A vaka mo lai vakasamataka dina, vaka mo biuti au sara tu ga e dela ni situation ya. Situation ya, o qai vakasamataka. Io. O na watiqu dau. Tini au, o tini au. Sa bukete tale tu ga tu kina na luvequ. Io. Kalima ni gone. E dredre, dredre sara ga vei au. Io. Sa na qai vaga qo. Io. O cei na tamata lialia kauta mai na italanoa qo? Sa, qo na, sega ni tamata lialia kauta mai na italanoa qo. Au via vakatovolea ga nomuni vakasama. Io, dina, dina. Sega ni tukuni me ka dina sara. Io, e dua ga na ka au via vakatovolea ga na noda vakasama na bogi nikua. Io. Vei rau na veiwekani qo, au raici taciqu ni vaka me tilo, tilo dredre na yaloqu, na yaloqu baleta au dau lomani rau ruarua, e? Au lomana na watiqu, au lomana na tinaqu. Sega ni dua vei keda na vuravura qo, keda na vuravura qo, tautauvata ruarua. Au lomana na tinaqu, au lomana tale ga na watiqu. Ni sa bukete vula walu tu, sa qalo tu e wasawasa. Au sa na raica, au rawa ni dua tale. Io. A? Na gone ya? Na gone tiko ketena. Qai tagane, sa tukuna mai valenibula. It's a baby boy. Qai twins. Laiva, e rawa ni dua tale. E rawa ni dua tale dua na vanua. Laiva. E rawa ni dua tale dua na vanua. Na marama na tinaqu, e dua bulu ga ena vuravura qo. Na marama na tinaqu, e dua bulu ga ena vuravura qo. Sa oti. Ko na kaya. Sa na kaya, vinaka sara tu ga, ni sa gale ni qai ga mai. Ni sa yali na marama na tinaqu qo, ena sega tale ni dua na marama na tinaqu ena vuravura. Ni qai vakasama tale tu na talanoa ya, na ka ni gunu yaqona na bogi nikua. Veiwaseitaka tu, cava beka na nomuni rai, duidui na rai, na rai ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi dai, Mike. Sa na cava tale ga kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Qo nomuni itokani Mike Radua. E, au Mika Qalobula. E, qo Demisi Kakai. Da na qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka ni vakacegu vinaka ni sa moce. Moce.